na Mungu buna. Haleluya ninaye. Yesu ninaye. Birei olugocha wae no muzungu. I wonder. Ano nami Hana ningi habira katakula solifu. Mama umepika mboga gani? Otirenye nyisi na munjumu. Unosa kuli kumusiebebe omuzungu. Mimi sikutaka musiebebe. Wenyile nyenyi sina kutekele muno wamba andikese. Mama sikutaka musiebebe. Mimi nilitaka kunde kweli kweli. Wenyile kunde? Ndishorere kunde. Mama usiponunua nyama uchanganye na matumbo leo kwa nyumba. Niko ni hesabu ya minus na maisha yako wewe mama. Muzungu. Ohanda ngakolo muzungu. Yoko. Mwanzi namukanisi kunywenja kayuno. Yani weso parako. Kumusiebebe obyala chimondo na kurura kumusiebebe. Na wao unapika watu wanakula musiebebe. Omuzungu wenyilo lyenye nyisine. Wanakuuliza umepika mboga gani? Oli mama, oli musiebebe. Mimi sikuli musiebebe. Omuzungu acha kechelela chicha. Niko nakwambia. Mama ndio kumupa yuno. Omuzungu. Mama niko ni hesabu ya minus kwa maisha yako, acha nikwambie. Wewe beba hapa sauti vile unabebanga. Mbawana no mundu yesi khoba na hata nyana kusuna kuikosa. Kwanza mama hata naweza nikakutafuna vidole kweli kweli. Nikakutafuna vidole. Kwenye tumefika hakuna kubombeleza, ndakutafuna vidole ama upikie papa wangu atumanishe pesa ya matumbo uweke kwa kundi. Kubole na umuntu ole. Omuzungu. Mama nani ukupesa omuzungu. Oranzi tota mai. Ndakutandika wewe utile. I wonder. Wewe mama wewe. Niko na hesabu ya minus na maisha yako. Fanya hata ndakunyolea chupa hiyo nywele yako nirushe huko kwa miwa. Kumbafu. Nimepika msiebebe. Na mimi sikutaka msiebebe. Nitakutafuna vidole.